Buda. E dopo so ndati a Corno, me pare, no go capìo. Dai, sì, ma ciama lu. Finito, quindi qua. Ma sta bona compagnia che ne riva. Una spanada del primo che te... Dai, bravo! Bravo! Sta cercando di far tirar su sta roba. Olha lá. Ah, sì, ho capito. Sì.